Pamiarsa, nepet ring Rahina Saraswati, pinaka silih tunggil rahina suci sané mautama majeng umat Hindu, pamekasnyané sané nglimbak ring baga pendidikan. Ring rahina puniki, kasemertinin mangda ring sajeroning nglintangin kauripan, raman kramané nénten surut-surut nelebang daging pangruhan. Rahina Saraswati kamargiang 6 bulan apisan, nemonin Rahina Saniscara, Umanis wuku Watugunung. Rahina suci puniki dahat mabuat utamannyané majeng krama sané nglimbak ring widang pendidikan. Kruna Saraswati wantah pinaka prabawan Déwi Panguruhan. Saraswati rauh saking kruna sara, sané maunteng panguruhan wiadin senjata, su artosnyané becik, miwah wati mateges kaluihan. Dadosnyané daging panguruhan sané kaduénang sida dados panuntun kramané, mangdané setata maparilaksana becik, wicaksana, antuk manggih kasukertan. Déwi Saraswati pinaka sakti Déwa Brahma. Panguruhan katedunang nénten wantah mawiguna anggén pararagan, nanging taler krama, bangsa, miwah negara ring sajeroning nglintangin kauripan, wikan tur nénten surut-surut nelebang daging panguruhan, mangdané mawiguna majeng kauripan. Yang disebut dengan Sang Hyang Aji Saraswati, ya. Sang Hyang itu tanhana paran-paran, artinya tidak ada kelihatan. Aji itu adalah ilmu. Bukan aji itu rerama, bukan. Aji itu adalah ilmu. Mapan Sang Hyang Sangkaning Paran memberikan suatu kecerdasan atau dipsina suci dan apa itu yang seluruhnya itu yang bisa membuat manusia itu cerdas. Nah, dari kosakata niki yang disebut dengan lingga akara, tiga kata-kata niki yang disebut dengan Saraswati. Sara nika adalah ilmu utawi yang disebut dengan senjata. Senjata itu panah. Sara, swati, su itu arti luwih. Wati itu keindahan. Nah, di sinilah kita melakukan suatu ilmu kecerdasan. Biar kita bisa melakukan kecerdasan ini, bisa kita melakukan kebaikan dan kebijakan dan kita kebahagiaan. Sesungguhnya sekarang ini kita merayakan adalah turunnya ilmu pengetahuan. Biar umat manusia ini bisa cerdas, bisa cerdas, bisa manah, kayun, yang harmonis, yang ayu. Sekali simbol ini. Kenapa disimbolkan dengan cantik? Karena ilmu pengetahuan itu biar betul-betul kita indah mempelajari. Manah kayun raga nika mangda betul-betul. Makanya wong wikan niki enten kawikan ini diberikan kepada orang. Niki orang niki ten wikan sebenarnya. Makanya nak betul-betul memang betul dia wikan atau cerdas, jabarkanlah ilmu pengetahuan ini. Biar umat manusia ini tidak bodoh. Bakti majeng Déwi Saraswati mangdané kamargiang ring galah semeng, inggihan ring sekolah, sanggah, merajan, miwah pura kahyangan tiga. Punika taler ring Rahina Suci Saraswati, buku-buku miwah pustaka suci lontar katurang upakara. Raris bénjangnyané kamargiang banyu pinaruh antuk nyuciang angga ring sekala niskala. Untengnyané, ngresikang pikayunan sané kapetengan nglintangin panguruhan, sané kacihnayang antuk nglaksanayang malukat ring genah uitning toya, sakadi segara miwah tukad. Indrawan, Bali TV.